Keččini, tidet, acu kan, nekkni ma yella nemsmergam gar-aneɣ d Leqbayel, ad k-regmeɣ, ad yi-tregmeḍ, ulac ugur. Mi ad d-tawiḍ aɛerbub si Maṣer, si Maṣer ad ihuzz waḍu, akken i t-yenna Dda Lwennas, ad t-id-tawiḍ akken ad ɣ-yergem nekkni. D anwa i k-yefkan l'autorité, d anwa i k-yefkan azref, d anwa i k-yefkan l'agrément, ad d-tawiḍ amdan am winna keččini, en tant que d aqbayli, ur tewwiḍ ur terriḍ, ay ameɛfun, akka i ɣ-t-id-yenna. Nnatin, s lḥadit nnabawi yettwaterrex, yura. Ḥadit ṣaḥiḥ wa ṣariḥ, yewwi-yasen-t-id, as-iqqar kenwi la cay. Kenwi ur tewwim ur terrim ay imeɛfan, akka i ɣ-t-id-yenna. Est-ce que vous cautionnez a Leqbayel ameslayen-agi ar warraw n leḥram am wigi? Haytham Talɛat irgem Leqbayel. Est-ce que vous cautionnez awal-agi? Ma yella inselmen ad d-alin, y a pas de souci, ad nehder ɣef ccɣel-agi. Est-ce que vous cautionnez imeslayen n Haytham Talɛat, aniga, recherche, ineslem aqbayli, taqbaylit, Muḥend Azwaw, wigi lǧellad, truḥ trisiti, wigi ssulin-d amdan am wagi, yergmen akk Imaziɣen n Tefriqt Ugafa. As-qqaren kenwi, la cay, ur tewwim ur terrim, ruḥet ad tkercem, neɣ ilaq ad t-id-tesmektiḍ, yeffeɣ-d seg ubbuc n baba-s, voilà. Est-ce que vous cautionnez annect-agi ay Imaziɣen? Di tmurt. Ay Aferciḍ di tmurt. Ay Aferciḍ d ugawa, ad tessefhamem. Tameslayt, ulac ugur, ulac ugur. Tameslayt ɣef ddin mu'aṭṭara. Tettwaliḍ même lfatawi deg wass n lǧemɛa, deg wass n lǧemɛa, si lwizara sen-d-ttruḥun, nitni ldin-d srid ad heddren akken i sen-ihwa. Nwan d ssuq. Après ad d-awin argaz ay ireggmen akk Iqbayliyen ɛadi. Ad ireggem akk Iqbayliyen ay Aferciḍ, yiwen yiwen gar-aneɣ, s win yemmuten, s win yeddren, ireggem-iten akk ɛadi. أنت لا شيء، أنت لا قيمة لك، أنت متين، neɣ amek akken i t-id-yenna, نتن، نتن. D ameɛfun. نتن. D imeslayen wigi. An docteur i iheddren akka, docteur fi lǧiraḥa zeɛma akka i ihedder akka, mačči d lɛib. Yernu ils ont tous cautionné, yiwen Ṛebbi deg-sen, yiwen Ṛebbi deg-sen ur s-nini mačči akken. Xaṭi a Haytham tɣelṭeḍ. Yernu recherche atan, netta i d-yessefhem lḥadit-agi s timmad-is, ad s-tsellem akk. Tura ad t-id-yessefhem s tidet akken yella. Atan wawal ar ɣur-wen, surfet-iyi, ma gezmeɣ. Amniyi, amniyi, tura nesɛedda awal i Maziɣ, amniyi, a lukan d-protestin kan akka ciṭuḥ. Uma d asneḥneḥ. Ama sɣur recherche, ama sɣur ineslem aqbayli, tili ma xedmeɣ-d live ass-agi, kun d asneḥneḥ, ki d-sneḥneḥen akka ciṭuḥ, a sini Haytham Talɛat, non, nekkni s Imaziɣen, nesɛa, y a pas de souci, nesɛa les coutumes, nesɛa tudert-nneɣ, acu nekkni d inselmen, tikwal akkagi, nesɛa lɛurf-nneɣ, ulac ala awal la sin yerna rran-as, barakallahu fik a ccix. D annect-agi i yeǧǧan nekkini ass-agi, iɣaḍ-iyi lḥal, xedmeɣ-d srid. Mi lukan d-sḥenḥen kan akka ciṭuḥ, uma d sḥenḥen. A sini Haytham Talɛat, non, nekkni nesɛa lɛurf-nneɣ, tili normal ça passe. Wigi ala awal yemmut. صم بكم. C'est incroyable. Awal ar ɣur-k a Maziɣ. Maziɣ, caution. Ad ttarun Allahu Akbar. Agawa, agawa d uferciḍ asmi llan ad ssefhamen, qqaren fell-asen aqebḥen, ssexṣaren awal, ma akka d taqbaylit, xeddmen sridat, les polices xeddmen sridat, qqaren aqebḥen wikad-nni, la smuɛfen di teqbaylit, ma akka i d taqbaylit. Atan tewwim-d amaṣri, yenna-yawen-tt-id s tefres, ccah deg-sen, i wikad i sen-yesmeḥsisen, i wikad i ten-yettabaɛen, ccah deg-sen, u ccah deg-sen. D ayen ara d-iniɣ nekk. Tanemmirt-ik, a Tigejda. Maziɣ, Maziɣ Aksil, azul fell-ak. Azul fell-ak a Ferciḍ, azul fell-awen akk aytmaten yellan sufell n lgast, neɣ atmaten yellan deg les commentaires, azul akk fell-awen, ssarameɣ deg lebɣi-nwen akk i tettilim. Nekk a Ferciḍ uliɣ-d rapidement kan akka, ad répondiɣ kan akka yiwen ucommentaire ad ṣubbeɣ, ad uɣaleɣ, ad uɣaleɣ. Dès que ad libéreɣ kan ad uɣaleɣ. Tanemmirt-inek. Tanemmirt, tanemmirt. Parce que xaṭer nekk-id, gma-tneɣ neɣ weltma-tneɣ Mina Ṣabt-agi, teqqar-d belli ẓret, parce que tella vidéo takni, ixdem-itt-id cwiṭ Ccix Ɛutman Lxamis, ixdem-d même la vidéo, sɛeddan-d même, amek i s-qqaren, Mustafa Lɛadawi, amaṣri-nni. D acu bɣiɣ ad s-d-iniɣ i weltma-tneɣ, c'est que la vidéo-agi, neɣ parce que ẓriɣ les vidéos-agi, je n'ai pas besoin ad ɛawdeɣ ad ẓreɣ tikkelt nniḍen. Bɣiɣ ad as-d-iniɣ, ilaq ad tɛelmem aytmaten belli Ɛutman Lxamis la yumatel ula d tifdent tamecṭuḥt zdat n Ccix Lalbani. Ccix Lalbani la yumatel ticcert n tefdent tamecṭuḥt zdat n Ibn Ḥabban. Donc, ur tettkumpari ara Ccix Meṣṭafa Lɛadawi d ccix faqih ɛam, neɣ Docteur Ɛuthman Lxamis, ad tkumpariḍ ar ɛalim min ɛulama lḥadit imu qqaren Ccix Lalbani رحمة الله عليه. Lḥadit-agi-na, atan deg Ṣaḥiḥ Ibn Ḥabban, deg Ṣaḥiḥ Ladab Lmufrad, atan deg Ṣaḥiḥ Nnasa'i, Lmusnad Limam Aḥmad, atan deg Ṭabarani, atan deg Sunan Lkubra, yerwa-t-id rrawi d lmuḥaddit, lmuḥaqqiq. Wa nutni ɛla kulli ḥal ẓriɣ belli ur zmiren ara akk ad issinen tigad-agi. Rrawi, amek i s-qqaren, Ubay bnu Kaɛb, lmuḥaddit-ines d Ccix Lalbani, iṣeḥḥ-it fi lawjuh muxtalifa. Mais tellement ccuyux-nni yellan tura actuellement, tellement taḥerraǧu setḥan. Parce que iqerḥ-iten lḥadit-agi-na, iqerḥ-iten, iḍurr-iten cwiṭ. Ẓran belli d asekkak, ẓran belli d ttbehdila. Alors, ils sont obligés ad k-d-inin belli ur iṣeḥḥa wara, belli ixuṣ cwiṭ deg ssanad, ixuṣ cwiṭ deg lmatn, neɣ ixuṣ cwiṭ da, ixuṣ da. Igad ixedmen uṣul ttexriǧ d dirasat lasanid, aneggaru-agi surtout nesɛa akkagi Ccix Lalbani, muḥaddit lɛaṣr, yenna-d belli ḥadit ṣaḥiḥ. Parce que acḥal aḥadit-nni d-nawi, ad ten-iger Ccix Lalbani ar silsila ḍɛifa, kra yenna-d Lalbani ḍɛif, xlaṣ, fuk lehdur. Iba wagi yenna-d fell-as Ccix Lalbani ṣaḥiḥ. Donc, yesɛa isnad lmuttasil, yesɛa ḍabt rruwat, yesɛa ɛadalat rruwat, yesɛa ccudud, yesɛa wa ccudud, yesɛa wa lɛilla. Donc, lḥadit-agi, c'est pas la peine ad teẓreḍ igan i ak-d-iqqaren akken ḥadit ḍɛif. Donc, lehdur deg ccɣel-agi fuken. Sauf si ma tesɛiḍ lmaṣadir cciɛiyya, neɣ tesɛiḍ maṣadir, ur ẓriɣ ara nekki, n Banu Xaǧlan en général, winna nekkni ça nous intéresse pas. Winna yumatil keččini kan. Voilà, atan wawal-iw ay Ferciṭ, tanemmirt-inek. Atan wawal ɣur-m. Tanemmirt, Maziɣ, tanemmirt, tidet, tanemmirt ɣef wayen i ɣ-d-tefkiḍ. Lḥadit-agi, ula yiwwas ur yesɛi, yeɛni, ur d-hedren fell-as, yeɛni, lɛulama neɣ lfuqaha, neɣ akken lḥadit-agi yesɛa lɛilla neɣ ccudud, neɣ yesɛa akkagi ameslay, neɣ ixtilaf lɛulama, yiwen iṣeḥḥa-t, ula yiwwas. Ḥewwes akk sur internet, ur tettafeḍ ara belli lḥadit-agi, yeɛni, yeḍra-d fell-as wawal. Ḥadit ṣaḥiḥ wa ṣariḥ, Lalbani akken teẓram, yewwi-t-id di lǧamiɛ-ines, ulac akk ugur deg-s, Musnad Limam Aḥmed, di Lbuxari, taktabt-agi d anwa-tt? Kitab Ṣaḥiḥ Ladab Lmufrad, d anwa? Ṣaḥiḥ, attan tektabt. Ṣaḥiḥ Ladab Lmufrad Limam Lbuxari, d anwa? Limam Lbuxari, wa ma adraka ma Limam Lbuxari. Biqalam Muḥemmed Naṣer Ddin Lalbani. Ira qqaren zeɛma Lalbani yewɛer di laḥadit-agi, aṭas n laḥadit di Ṣaḥiḥ Lbuxari, iḍɛef-iten umesḥaf-agi, imi qqaren Naṣer Ddin Lalbani. Acu di tektabt-agi, lḥadit-agi, من تعزى بعزاء الجاهلية, ur t-iḍɛef ara. Ulac. Rya, ur t-iḍɛef ara. Acu d asteɛteɛ? I wakken ad terwem, yerna xas ḥadit ḍɛif. Atan d-nini ḥadit ḍɛif, لا أصل له. Haytam Ṭalɛat yergem Leqbayel, d wagi ɣef ad nehder ass-agi. Ass-agi, ad nehder di srid-agi uferciḍ, ɣef acu? Ḥadit ḍɛif, mawḍuɛ, akken i k-yehwa semmi-yas. Mu Haytam Ṭalɛat wwin-t-id Leqbayel, ani i yergem Leqbayel i merra, yergem akk Imaziɣen si ṭṭerf ar ṭṭerf. As-d-iqqar kenwi لا شيء لكم، لا شيء, ur tettwim, ur tewwim, ur terrim, as-iqqar kenwi d imeɛfan, natin. Akka i t-id-yenna Haytam Ṭalɛat, ttɛawaden-as, yerna qqaren-as, بارك الله فيك, Muḥend Azwaw Ukessar, ay tkebbir, الله أكبر, c'est incroyable, yerna tceggeɛ les fleurs. Wagi ma yella lḥadit-agi ur iṣeḥḥa ara. Ad nhedder, Haytam Ṭalɛat irgem akk Leqbayel, d anda? Deg uxxam Iqbayliyen. Fkan-as taswiɛt, irgem-aɣ-d. Voilà. Par contre, ayen i yexdem ay Ferciḍ, asmi bɣan ad t-nɣen, yerwel netta d Bubekker, issen aqcic d amecṭuḥ, isem-is Ɛli deg umkan-is, à sa place. Iǧǧa deg umkan-is, ur s-yenni ara ad d-asen ad t-frappin, neɣ ad t-wten s udɣaɣ uqerruy, neɣ zik-nni d lxayma, ṭṭlam, ulac tafat deg ṣṣeḥra. Yezmer ad d-leḥqen ad nwen d Muḥemmed i yinin deg la place-is ad t-nɣen. Mais netta ifka-d asfel Ɛli, ifka-d asfel i s-yini deg la place. Yeǧǧa-yas tameṭṭut-is, yeṭṭes akked Ɛli. Ya ddin ṛṛeḍ uqcic, d Ɛica. Yeṭṭes akked Ɛica, i wakken ad yessexreb lǧar. Akked Ɛica, akked Xediǧa. Akked Xediǧa. Dinna i yettkel ɣef Ṛebbi. I yettkel ɣef Ṛebbi-ines, yettkel ɣef Bubekker irwel. Ça se voit. Tanemmirt. Tanemmirt. Ay Aferciḍ, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ acu i wehmeɣ nekkini. Acu, mais vraiment, wehmeɣ. Pourquoi ruḥen-d wwin-d Haytham Ṭalɛat? Haytham Ṭalɛat d yiwen d amdan lambda, normal, akka am nekkni. ur yeɣri ni ccariɛa, ur yesɛi kra n diplôme i ddin, ur nesɛi, ayen ur ssawlen ara i Muḥend Azwaw, i Ccix Farid, i Ccix Rezqi, amen-iyi, amen-iyi. Amek i s-qqaren, Buyzri, Buyzri, Ccix l'université. Lukan i ssawlen i Farid Badr Llat. Amen-iyi, lukan i ssawlen i Farid Badr Llat, ar da d-irripundi xir n wakken d-irripundi Haytam Talɛat. Amen-iyi. Dagi i ḥareɣ nekkini. Pourquoi ? Ah, parce qu'ils sont impressionnés par Imaṣriyen. Parce que daɛni tella Ǧamiɛat Al-Azhar. C'est par complexe d'infériorité. Atan Uqbayli, akken yeqqar Ugawa, ur nḥemmel ara ayla-s, ur nettkel ara ɣef yiman-is. Parce que sɛan un complexe d'infériorité ar taɛrabt. Axaṭer wigi tella Ǧamiɛat Al-Azhar i Maṣer. Voilà le problème. C'est un problème psychologique. C'est un problème, complexe d'infériorité. Ḥussen akk iman-nsen d iɣerdayen, yernu ifuk-asen-t-id, yenna-yasen, kunwi d ulac. Kunwi d ulac. Yernu Allahu Akbar. Nnatin, d imeɛfan, ma d imeɛfan, nnatin. Amaziɣ nnatin. D imeɛfan. D imeɛfan, yernu as-qqaren barakallahu fik. Ah, ya ddin Rebbi, yeqqel uqelmun s iḍarren. Tanemmirt-nwen. Setḥan ur d-illi d kra. Ur setḥin ur d-illi d kra. Wwin-d argaz ay reggmen akk Imaziɣen s umata, yiwen yiwen. Yernu mi ara sen-d-iqqar, lmuhim fi ttaqwa. Ṣafi, ma telliḍ d ineslem, merḥba yis-k. Ama yella i d-teqqareḍ kečč d Amaziɣ, kečč d Aqbayli, kečč lejdud-ik akka, akka, ma d keččini ruḥ ad tkerrceḍ acrur n baba-k, ɛaddi. Atan d acu d-yeǧǧa Muḥemmed, atan d acu d-yenna Haytam Talɛat. Yergem-iten-id akk deg uxxam n tmeṭṭut, yernu ɛaddi ssusmen akk, ur cki d-nnan. Ma d AZ07 ay aferciḍ, Il est malin, il est malin, oui. Akken mbeɛd dalik azanin. Win yeḥrec. Ah, na, il est malin, win yeḥrec, ma kina win yeḥrec, yeḥrec, yugad yali. Ad t-yettɛaraḍ, ad s-neqqar, "Assalamu ɛlikum, ṣaḥit." Yeẓra, yeẓra ad tt-id-yarew. Tan wawal ar ɣur-wen. Yeẓra, yeẓra tigagi ilaq ara ad iparticipi deg-s, yeḥrec. Xaṭer kun d aɛerbu, aɛerbu ur ireggel ara, aɛerbu yeqqar tidet akken tella. Acu i k-qqareɣ, Haytam Talɛat, tbeddel ciṭaḥ di lḥaddit-agi. Acu kan t-yeǧǧa akken t-id-yenna Muḥemmed Rasulullah axir. Wakken t-id-yenna Haytam Talɛat, akken d-yenna, smekti-t-id belli yeffeɣ-d syin. Twehmeḍ. Smekti-t-id yeffeɣ-d syin. Anti-hypocrite, atan wawal ɣur-k. Tafercit syin ad d-iffeɣ. Wi yeẓran, ahat netta syin ad d-iffeɣ. Ulac wi yeẓran. Azul fell-awen, azul Aferciḍ, Meẓyan, Agawa, azul akk fell-awen, azul isem-is Madin, azul akk fell-awen akka tellam da. Azul fell-ak. Nekk ad s-iniɣ barakallah fik, isem-is i recherche. Wi zemreɣ ad s-iniɣ i netta barakallahu fik, axaṭer nekk akken i s-yenna i ccix, ma nekk ad s-iniɣ i netta. Xaṭer ahan yewwi-t-id ibeyyen-d lɛar-agi-nsen. Wa d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ilaq mkul ineslem ara d-yalin, ad k-yini nekk d aqbayli, ilaq ad tregmeḍ s lḥadit-agi, axaṭer d tineslemt-is, netta ma yenna-yak nekk d aqbayli, ini-as-d lḥadit-agi, axaṭer yeqbel, donc ilaq ad as-tiniḍ ruḥ ɣer i yellan i yellan. Wagi as-d-as am txatemt i uqbayli, akken nekkini d aqbayli, meɛna d ineslem, tineslemt asen-teqqar ala, ini-as, ini-as kečč i yellan i yellan. Je pense tagi kan i yeswaswa ineslemen-agi, donc un pirate ma isel-d i yellan iman-is ineslem aqbayli, donc yettzuxxu s teqbaylit-is, ce hadith il est valable bien pour lui. Ikerrec-it, ikerrec-it, axaṭer yenna-t-id Haytam ur d-yenṭiq ur d-yenni. Termu ikerrec-it, ur yezmir ad d-yessufeɣ imeslayen, termu atan deg uqenfuc-is ikerrec-it. Ur yezmir ad d-yenṭeq, ad d-yenṭeq. Walaɣ j'ai échangé deg teqcict-nni, justement, tameṭṭut-agi Muḥemmed Azwaw, j'ai échangé yid-s, tebɛeɣ-tt s iḍelli. Acu i d-tenna? Tenna-k d lɛib ad t-id-tiniḍ s teqbaylit. Tanemmirt-is, tanemmirt-is i weltma-tneɣ taqbaylit. Ih, tebɛeɣ-tt iḍelli deg wawal, imi k-tenna d lɛib. Lliɣ ḥeḍreɣ a Kamal, lliɣ a Kamal, ḥeḍreɣ. Ih, semmeḥ-iyi kan. Donc, tebɛeɣ-tt, nniɣ-as. Lliɣ din a Kamal, ḥeḍreɣ. Tanemmirt-ik, isem-is, Tigejda. Tebɛeɣ-tt, nniɣ-as amek awal n Rebbi yenna-yawen-t-id yettsemma i l'umma irkul akka n ddunit-agi. Nnbi-agi ṣella ɛlihi wa sellem yenna-t-id, i kemmini ad teffreḍ awal n Rebbi, axaṭer tenna-k ilaq ad s-tiniḍ kan i wergaz-ik, neɣ ad k-t-id-inin, neɣ kečč d weltma-k, tebɛeɣ-tt ur serrḥeɣ ara, armi i k-tenna d lɛib, ur tezmireḍ ara ad t-id-tiniḍ, la si taqbaylit-agi, neɣ si tineslemt-agi, yekfa wawal. Tuɣal-d ar laṣel, taqbaylit, ad s-nini tanemmirt-is i weltma-tneɣ, Tif-iten, tif-iten. Yesteɛref yes, oui. Tif recherche, tif ineslem aqbayli tirrugza, tif lǧellad, tif-iten tirrugza. Atan tessaweḍ tenna-t. Ur ilaq ara, d lɛib. Tessaweḍ tenna-k d lɛib. Akken i tt-id-tenna sbeɛd s iḍelli, armi k-tenna d lɛib. Donc c'est bon. Pour moi, wwḍeɣ ɣer l'objectif-inu, ssawḍeɣ-s armi k-tenna d lɛib. Mais ma d winat d recherche, ad s-iniɣ barakallahu fik, yesneɛt-asen-d i Leqbayel d acu i d tineslemt. Axaṭer nutni ad ten-amnen, wwin-d isem-is ayen taga taɛṭu-agi n Maṣer, i ten-id-iregmen am akka tennam, wwin-t-id ar dinna, irgem-iten-id, qeblen dinna, nekk tura s-iniɣ barakallahu fik ya recherche, yesɛa-d lara-agi-nsen. Anda Kamal, le malheur, le malheur, le malheur. Mačči yergem-iten kan nitni, yergem akk Leqbayel, yergem akk Imaziɣen, wagi d ugur. Ma tessineḍ yiwen keččini d ameɛfun, natin. Ma la keččini tessawaleḍ i tmaziɣt, tessawaleḍ i teqbaylit-ik, keččini as-yeqqar kečč d nnatin. D acu lmeɛna n nnatin? D ameɛfun. Keččini la cay. Ur tewwiḍ ur terriḍ. Ini-as, smekti-t-id belli teffɣeḍ syenna. Irgem akk Leqbayel. Zemreɣ ad ak-d-iniɣ dagi, a Ferciḍ, ahat ad mgaradeɣ yid-k dagi, a gma, anda? Winna ineslem, yettma i iqeblen akken, wi, mi keččini ur teqbileḍ ara, xaṭer tiruj d tineslemt-agi i k-id-iregmen. Donc, nekkini ad regmeɣ tineslemt-agi. Ayɣer? Kečč axaṭer d aqbayli. I tura fhem-itt akka, kečč tfehmeḍ-tt akka, nekk fehmeɣ-tt akka, yettma d azref-iw ad tt-fehmeɣ akka. Ulamek. Axaṭer ineslem yeqbel. Ulamek, ulamek, xaṭer asbeḥ ad d-akam. Di tineslemt ulac azref. Di tineslemt, ur tezmireḍ ad tfehmeḍ lḥaǧa sɣur-k kan akkagi, neɣ ad tfehmeḍ lḥaǧa sɣur-i kan akkagi. Di tineslemt, llan laḥadit cerḥen-ten-id. D acu ak-yeqqar lḥadit-agi? S kra n win yeftaxir, à part tineslemt. Ccɣel ma yella teftaxir bi tineslemt, keččini, ẓer teffɣeḍ-d si l'intervalle-agi, لا تعض هناء أبيك, ur tettkerriceḍ ara, yeɛni, le pénis de ton père. Mais ma yella keččini mačči d ineslem, tettzuxxuḍ s lejdud-ik, yerna même ineslem i izuxxen s lejdud-is, yezmer ad yekcem daxel l'intervalle-agi, ad ikerrec ayennat n baba-s. Ad s-tɛawdeḍ a Dda Kamal? Fehmeɣ, fehmeɣ acu bɣiɣ ad d-tiniḍ akka, isem-is a Kamal, fehmeɣ. Mais nekkini tura akka isem-is, ur ḥwaǧeɣ ara tineslemt-agi, ḥwaǧeɣ kan taqbaylit-agi-inu. Donc, je merde la tineslemt-agi, la walu, la hidem, talat, et ainsi de suite. Donc, nekkini ur tettaqraḥ ara, xaṭer je la rejette. Mais ineslem i tt-iqeblen, winna wi, ilaq ad iruḥ am akka k-d-nniɣ, mi d-yuli, ad k-yini yiwen, ad yili yiwen ineslem, ad k-yini nekk d aqbayli d ineslem, dinna xas ceggeɛ-it, suffeɣ lḥadit-agi, yerna normal. Fehmeɣ-k, fehmeɣ-k acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Semḥ-iyi, a Dda Kamal, fehmeɣ-k acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Acu problème nneṣ-agi neɣ lḥadit-agi i d-wwin, am i yellan di Lbuxari neɣ i yellan di Musnad Imam Aḥmed, il est très dangereux. Acimi? Axaṭer tura amdan ineslem ara yettaplikin ad yettẓalla xemsa lewqat par jour, yettruḥu ɣer lǧameɛ, il doctrine chaque jour, yeḥfeḍ laḥadit, yeḥfeḍ lfiqh, yeḥfeḍ aṭas n leḥwayeǧ. S uzekka aqbayli-nni, yemma-s, par exemple, lukan, par exemple, ad ddem yelli-s ad tessali ɣer lqermud, am lɛadda-nni i nessexdam zik, par exemple, tagi lɛadda-agi qqaren-as d lbidɛa, d ara k-is-qqaren d lbidɛa. Ad ddem, par exemple, mmi-s neɣ yelli-s i ileḥqen 7 snin, 8 snin, ad tessali ɣer lqermud i wakken ad yuẓum. Eh ben, mmi-s-nni, puisque تتعزى بعزاء الجاهلية, tezmer ad s-yini mmi-s-nni, a yemma, ruḥ ad tkerrceḍ abbuc n baba-m. Normal, ɛadi. Est-ce que tfehmeḍ-iyi-d à peu près le problème? Lḥadit-agi, il est plus dangereux ɣef wayen nniḍen. Wagi qqaren-as c'est l'incitation à la haine, c'est l'incitation ɣer imeslayen iqebḥen, c'est l'incitation ɣer imenɣi. Axaṭer tura yiwen yexdem lḥaǧa kan akkagi, ccɣel amek ad d-tiniḍ, sɣur-s kan akkagi, ur yeṭṭebbeq ara ayen d-nnan di tineslemt, d azref n yineslem ad d-yekker ar ɣur-s, ad s-yini, ruḥ ad tkerrceḍ ayennat n baba-k. D'ailleurs, lḥadit-agi tettwaliḍ dagi sur l'écran, d acu i yeḍran di lḥadit-agi? Muqel kan, ad k-t-id-ɣreɣ ciṭ, a Dda Kamal. Lḥadit-agi tafemt di kitab Ṣaḥiḥ al-Adab al-Mufrad n Lbuxari, بقلم ناصر الدين الألباني، إنك عن عتيب بن ضمرة قال: رأيت، شوفي كان، رأيت عند أبي، iwala ɣer Ubay, رجلا تعزى بعزاء الجاهلية، فأعضه أبي ولم يكنه. Ila, inak wala ɣer yiwen wergaz ar Ubay ben Kaɛb, i yettzuxxu s lejdud-ines, dɣa فأعضه أبي, yenna-yas Ubay, ruḥ ad tkerrceḍ ayennat n baba-k. ولم يكنه, ur s-t-yenni ara akkagi, yeɛni, ruḥ ad tkerrceḍ dduzan n baba-k, yenna-yas ruḥ ad tkerrceḍ abbuc n baba-k. Normal, d azegzaw. فنظر إليه الصحابة, walan-t ṣṣaḥaba, فقالوا, wehmen ṣṣuḥaba, walan, slan-as d acu s-yenna Ubay, yerna Ubay-agi, parmi rebɛa, imi yenna Muḥemmed رسول الله: خذوا القرآن من أربعة, ila Ubay ben Kaɛb, ila Salim mawla Ḥudayfa, رضاعة الكبير, ila Muɛad ben Jabal, ila Ibn Mesɛud, rebɛa-agi, parmi Ibn Kaɛb. Eh ben, Umay ben Kaɛb, yenna-yas, ruḥ ad tkerceḍ ayennat n baba-k. Slan-as-d ṣṣuḥaba wehmen. كأنهم أنكرتموه. Yenna-yasen, amzun, yeɛni, tnekrem ameslay-agi, belli ur s-teslim ara, neɣ ur teslim ara Muḥemmed yenna-d awal-agi. فقال: إني لا أهاب في هذا أحد أبدا. Yenna-yas, ur ugadeɣ yiwen, aql-i ass-a d uzekka ad t-id-qqareɣ umeslay. Ur sɛiɣ ugadeɣ gar-awen. إني سمعت نبي الله صلى الله عليه وسلم. Axaṭer yesla i Muḥemmed رسول الله, yerna ulac win ara d-yekkren ad k-yini ur yesli ara. D acu i yesla ɣer Muḥemmed? Yenna-t-id: من تعزى بعزاء الجاهلية فأعرضه بهنئ أبيه ولا تكن. S kra ineslem ara yeffɣen si lkadr-agi n tineslemt, yettqeddis par exemple Anẓar, neɣ vive JSK, neɣ tinna, nekkni d Imaziɣen, neɣ yakini, Imaziɣen ad nerẓ wala neknu. Ibba d azref n yineslem, ad d-iruḥ ar ɣur-k, iruḥ ad tkerceḍ ayennat n baba. Est-ce que tfehmeḍ, Dda Kamal? Dɣa ṣṣeḥ lehna yeṭṭerḍeq lbaṛud tekfa tmeɣra. Acu nniḍen, acu mazal? Tanemmirt-nwen, en tous les cas, afud igerrzen, ula d kan pour donner mon témoignage, yerna s-iniɣ toujours, s-iniɣ tanemmirt i Si Recherche, yessufeɣ-d lɛar-agi akk ameqqran, franchement, tanemmirt-is, sɣur-i, ah. Tanemmirt-is, ça veut dire ce que ça veut dire, bien sûr, avec du sarcasme, ah. Tanemmirt-nwen, afud igerrzen. Yerna j'en suis sûr, ad d-isel akka tura Recherche, ay yettaṭṭaf taɛebbuḍt-is. La diarrhée, aman, iḥemmalen, ay yettaṭṭaf, non, ay Recherche. Soyez un homme, tenniḍ-t-id, tekfiḍ-t-id, tanemmirt-ik, tanemmirt. D wagi i d iswi. Waqila yettuker cucen fir akken i s-yeqqar ugawa. Ṭṭuqet ddḥis. Waqila txelḍeḍ ucenfir. Kan mazal la surprise ay Farcet. Kan mazal la surprise. Acu Wagi ara direct aqjun wagi. Wagi ara direct aqjun. Timaris, timaris. Aya, bien. Ana Farcet mazal la surprise i umesteqsi-agi. Incroyable. Ur setḥin. Ay, wagi gar yettsemmin iman-is ineslem aqbayli, tineslemt taqbaylit. Incroyable. Nekkini, je suis musulman kabyle. Fier de l'être. C'est-à-dire, c'est un musulman du rang élevé. Nnig, yekka-d akk nnig-nsen. D aqbayli yernu d ineslem. Incroyable. Ziḍ Ameẓyan a gma, bla Rebbi, bla Rebbi ad uɣaleɣ ad sleɣ i ineslem aqbayli, parce que iḥemmel ad d-yini nekk d amaziɣ d aqbayli. سأستعمل الحديث، سأستعمل الحديث. Ad sxedmeɣ, ad t-yessel, à chaque fois ad d-yini nekkini d amaziɣ neɣ d aqbayli, من تعزى بعزاء الجاهلية فأعرضه بهنئ أبيه ولا تكنوا. Hat yerwu. Ad s-d-tesɛeddiḍ kan akka l'origine Recherche, iɛum-it. Yerna ak-d-iniɣ, Recherche yesɛa la voix acki-tt, yeɛni yessefhem-it-id akken iwata. Iḍelli yessefhem-it-id akken iwata, yerna as-d-nsel bi idnillah. Ur sliɣ ara nekkini, ur tbiɛeɣ ara, ur ẓriɣ ara. Mais acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ay agawa Ferciḍ Ameẓyan, tout ça, tigejda akk atmaten-nneɣ. En fin de compte, zgel ifqeɛ ciṭuḥ l'émotion, ila ur tlaq ara l'émotion, mais c'est un bien pour un, c'est un mal pour un bien. Iruḥ-d, wwin-d Haytham Ṭelɛet, ikonfirmi-d ayen yettmeslay Uferciḍ Igawa, ça fait 4 ans, et c'est tout. Bravo, bravo, xmas i d-tenna, wwet-asen-d afus ay Aferciḍ. Bravo, tettwaregmem i tmurt taqbaylit. Lawan, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen s tussda. Tanemmirt a Tursalt, Agawa, azul fell-ak. Acḥal i tessusmeḍ ay Agawa, ad nuɣal ɣur-k. Agawa. Igerrez, ad d-selleɣ, igerrez. Acu i akk xeddmen akkelli di lfayda i teqbaylit akked uqbayli, igerrez. Imi ad ttwafḍaḥen akkagi s yiman-nsen, d afud i d aɣ-d-ttaken. Ayen akken akk nmeslay i iɛeddan, ahat aṭas n Yiqbayliyen ur t-nefhim ara, neɣ nwan d lekdeb ay d-neskiddib, neɣ tura imi d nitni ay yettmeslayen fell-as, yerna wwin-d inebgi n leḥram, ad asen-d-issefhem am akken ulac tiktabin, am akken ur sɛan ara lɛulama imeqqranen yuran tiktabin yettwabdaren d lmaṣadir akked lmaraǧiɛ, terra-ten tmara s amaṣri, atan wwin-t-id, atan yegga-yasen-t-id akken iwata. Yerna dagi kan, ɣef wagi akk iḍerrun, ɣef wagi akk ixeddmen imeɛfan-agi yesluɣuyen amdun, imi tiṭaḥ-agi ibesṭaḥ, ad tfehmem acimi imeqqranen-agi-nsen ttmeslayen kan ɣef wayen nniḍen. Remḍan, lǧanazat, laxert, lǧennet d awal kan. Ma yella d tigad-agi akk nniḍen akk lli ssusmen fell-asent, yerna ur zmiren ara ad mmeslayen fell-asent. Tura, ayagi d-qqareɣ akka, tzemrem ad t-id-tweṣfem deg uqerray-nwen, Saɛid Buyzri. Ad yili di lǧameɛ, twalam, s amikru, tezzin-as-d akk yeɣyal bac plus 5, kerfen aḍar zdat-s, ad d-yekker akka yiwen, ad as-d-yini, a Saɛid Buyzri, yella yiwen n lḥadit ṣaḥiḥ ɣef nnbi, atan wacu d-yeqqar, atan wacu d-yeqqar, acu tenniḍ? Yerna ad t-yejmeɛ d tavidyut, ad tt-id-yezzuzer di YouTube. D awezɣi, yettwakkes-asen. D annect-nni i yeǧǧan i tiṭaḥ-agi asderdicen, d asderdec kan i asderdicen, ulac tifrat akked-sen. Ma yella akked-nneɣ, akked-nneɣ tella tifrat, acimi? Axaṭer nekkni d taqbaylit, fayeg ay nesseḥbibir, d taqbaylit fayeg i d aɣ-ikcem lḥir, yerna d tinna akk i nezwar. Aqbayli izewren taqbaylit-is, yella wayen yifen ayenni. Taqbaylit izewren taqbaylit-is, yella win yifen ayenni. Ulac. Acu, yal yiwen, akka i t-id-qqareɣ yal tikkelt, yal yiwen ad izux s wayla-s. Aqurayci ad izux s wayagi i ttwaliɣ nekk i yellan d aqbayli, ttwaliɣ-t d asekkak, ttwaliɣ-t d lɛar, acu ur d as-ttalaseɣ ara. Aqurayci ad t-yettwali d ayen yelhan, ad t-yessexdem akked tmeṭṭut-is, neɣ akked tilawin-ines, neɣ akked yessi-s, akked yemma-s, akked ddin Ṛebbi-nsen, ula i d-yewwin, imi d ayla-s. Acu nekk sɛiɣ ayla, ayla-w zeddig, ayla-w yif ayla-s, yerna ttbut. Atan lecyax-agi imeqqranen mi ara ttmeslayen, zgiɣ qqareɣ-t-id, awi-ten, err-iten ɣer s ameslay n teqbaylit, s awal n teqbaylit, asefru n teqbaylit, acu d-yenna Si Muḥend, acu d-yenna Si Lḥusin, acu d-yenna wadi, acu d-yenna wadi. Zgan d amedya n teqbaylit i ssexdamen, zgan d sser n teqbaylit i ssexdamen, zgan d ccbaḥa n teqbaylit i ssexdamen, zgan d tissas n teqbaylit i ssexdamen, zgan d tirrugza n teqbaylit i ssexdamen deg yiles-nsen. Iwacu? Iwakken ad sɛeddin asekkak iqurayciyen, armi tuɣal tɛezrit taqbaylit ay tcuddu leḥnak-is. Yerna ma ad as-d-tbedreḍ tigad n Muḥemmed akken i t-id-qqareɣ, ay tekkat adamum-is ɣer ssqef. Aṭas i teɣra, aṭas i teẓra. Taɛezrit taqbaylit. Ur neɣri, ur neẓri a ddin Ṛebbi. Atan tura acimi d asen-yettwakkes wawal i yimeqqranen-agi-nsen, wi d-iṣaḥ? Iṣaḥ-d imeɛfan-agi yesluɣuyen amdun. Atan wawal ɣer-wen. Tanemmirt, tanemmirt ay gma, tanemmirt ay gma. Tidet, ay d-tiniḍ as-d-, tanemmirt. Irid gma-tneɣ Julio Mutaliti. Azul a Julio. Azul fell-awen. Azul a Farciḍ, azul a Igawa, azul fell-awen. Est-ce que, a Julio, asteqsi, a Julio, asteqsi. Est-ce que bu question-nni rregmat i yergem Haytham Ṭalɛat, irgem akk Leqbayel di tmurt-nneɣ, wwin-t-id imesḥaf-agi mi qqaren recherche, ineslem aqbayli, tineslemt taqbaylit, wwin-t-id s axxam-is, aniga i s-fkan haut-parleur, fkan-as ad yehder, aniga ad yergem akk Leqbayel, ini kenwi ur d-tewwim ur terrim, kenwi d imeɛfan, kenwi la cay, d ulac. Yerna s kra n win ay izuxxun s teqbaylit-is, ini-as ruḥ, ini-as teffɣeḍ-d si le pénis de ton père. Est-ce que vous cautionnez ameslay-agi neɣ xaṭi? Ad nuɣal s acautionner, asteqsi. Acautionner. Ad nuɣal ar ɣur. Tezmireḍ ara. Tezmireḍ ad tcautionniḍ, mi wacu tzemreḍ ad txedmeḍ? D acu i ilaqen ad txedmeḍ ihi? Ččan-aɣ, ččan-aɣ, ur s-nezmir ara. Atan wawal ɣur-k, atan wawal ɣur-k, ini-d ayen i k-yehwan. Bɣiɣ ad d-hedreɣ akken ɣef yiwen n le point, ur ḥṣiɣ ara déjà illa mi d-hedren fell-as neɣ xaṭi, c'est que tura ay d-tefka un exemple. Illa yiwen, par exemple, zeɛma c'est un chrétien. Ad d-nini, par exemple, zeɛma, illa yiwen zeɛma d akafri, waki. Inɣa, ivyuli timselmin, inɣa timselmin. Après, yuɣal ikcem ar ddin n l'islam. D acu d lḥukm-ines wagi? Ivyuli timselmin, yenɣa imselmen, après itub, yuɣal d imeslem. D acu d lḥukm-is i ddin lislami? Ur yesɛi ara lḥukm, axaṭer yuɣal d imeslem, puisque yuɣal d imeslem, Muḥemmed Rasulullah, asteqsi n wass-agi. Ay Meẓyan, dqiqa kan, axaṭer, par exemple, Abu Lu'lu'a, Abu Lu'lu'a, par exemple, d anwa i yenɣa? D netta i yenɣan Ɛumer ibn Lxeṭṭab, lxalifa wis sin, Abu Lu'lu'a i t-yenɣan. Yeɛni ma yella balak skaddbeɣ-d neɣ balak iɛreq-iyi yisem-agi, ad aɣ-d-ikuriji gma-tneɣ Agawa. Abu Lu'lu'a, iba, d netta i yenɣan lxalifa ttani. Lxalifa ttani atan di lǧenna, Abu Lu'lu'a atan di lǧenna. Lxulafa Rracidin. Lxulafa Rracidin, wayen neqwa, lxulafa, smeḥ-iyi kan. Wayen neqwa. Wigi yakk atni, yeɛni atni akk di lǧennet. Win yenɣan atan di lǧennet, win yemmuten atan di lǧennet. Est-ce que tfehmeḍ-iyi? Lmubacirin bil ǧenna. Lḥadit ṣaḥiḥ, ya Ferciḍ, kan lmubacirin bil ǧenna. الإسلام يجب ما قبله. Smeḥ-iyi kan. Kteb kan lmubacirin bil ǧenna. Wayen neqwa, wayen neqwa. Win yenɣan atan di lǧennet, win yemmuten atan di lǧennet. Tfehmeḍ-iyi a gma? Alors, akken Abu Lu'lu'a. Parce que Abu Lu'lu'a, ɣer iciɛiyen, c'est un héros, c'est un, parce que anwa i yenɣa? Yenɣa Ɛumar i yesɛan duda, i yesɛan lma, yatadawa bi ma' rrijal, i yenɣa-t, alors ɣur-sen d zzaɛim. Xedmen-as même ḍariḥ, ttruḥun ar ɣur-s chaque année, xedmen-as les rituels dinna. Ɣer iciɛiyen. D'ailleurs, même ɣer isunniyen. Puisque yuɣal d, après mi yenɣa wagi, yuɣal d ineslem dayen, c'est bon, yeqbel useksu. Voilà. Donc, ṣafi, akka. Ad yiwen, par exemple, zeɛma c'est un chrétien, akka. Ad ineɣ yemma-s n yiwen d imeslem. Ad ineɣ yemma-s, ad ivyuli weltma-s. Après wagi, ad yuɣal ad ikcem ar ddin-agi n lislam. Ad myagaren i sin yid-sen i lǧameɛ, imeslem-nni ur yesɛi ara ddrewa ad ineɣ chrétien-nni yuɣalen d imeslem. Xaṭer ikcem ar ddin-is, c'est bon. Ad temyager di lǧameɛ, mi selken ad mɣafaren. Tidet, ayen d-tenniḍ akka d ṣṣeḥ. Ih, xaṭer yella ḥadit ṣaḥiḥ, الإسلام يجب ما قبله. Donc, ṣafi, ad tma tkecmeḍ ar lislam, ayen txedmeḍ akk avant, ad k-t-ifasi Ṛebbi. Ṣafi, yiwen ad ivyuli weltma-s n wayeḍ, ad ineɣ akk tawacult-is, après, asmi ara yekcem ar lislam, ad yuɣal d gma-s, أخوه في الدين. N'importe quoi. Tanemmirt. Ad k-d-rnuɣ tayeḍ a gma. Ad k-d-rnuɣ tayeḍ. Am win yesserwet almi yeɛya, u d ineslem, après, ad iruḥ ar lḥiǧ, ad d-iḥuǧ, غفر الله ذنوبه كما ولدته أمه. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a gma, tanemmirt i keččini. Meẓyan. Awa, tlata i tenniḍen. لا يحل دم امرئ مسلم إلا بثلاث: الزاني المحصن، النفس بالنفس، و amek akken, lukd المفارق للجماعة، wid yeffɣen, التارك للإسلام والمفارق للجماعة. Tura d ameslay-agi diɣen tzemreḍ ad tṭebbqeḍ ɣef wagi. Ma yenɣa, ma yevyuli, surtout ma yezweǧ, الزاني المحصن yuɣal d ineslem. Mi ilaq ad ncehhed diɣen. Après la wayen nniḍen. النفس بالنفس, ineslem yenɣan ineslem. I trois cas-agi kan i tzemreḍ ad tenɣeḍ ineslem. Ma par exemple ineslem yenɣa d akafriw, xaṭi. Ayahudi, neɣ amasiḥi, neɣ awatani, non, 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 ulac lḥukm-agi fell-as. Ɣef wagi i k-d-nniɣ, normalement xas yuɣal d ineslem, ma ixdem akk tiwuɣa-agi llan ccuhud, ad yemmet. Ad yemmet. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Tursal. Meẓyan. Nwala ɣur-k a Meẓyan. Nniɣ-ak i Ferciḍ, ad d-hedreɣ kan ciṭuḥ ɣef temsalt-agi, axaṭer imeslayen-agi qerrḥen aṭas. Wali, amdan ad d-tɛerḍeḍ amdan ɣur-k ay Ferciḍ. Ad t-id-tɛerḍeḍ, ad s-tgeḍ lqima, ad s-tefkeḍ azal, ad tcekkreḍ, ad s-tceggɛeḍ tijeǧǧigin, et cetera, et cetera. Ad terreḍ nnig uqerru-k. Mbeɛd ad k-yini أنت لا شيء ولا قيمة لك. Acu s-irépond Recherche? بارك الله فيك a ccix. Yeɛreḍ-it-id netta. Haytam ireggem-it, ikesser fell-as, ikesser ɣef lejdud-is, ikesser ɣef qessam rrẓaq-is akk-lli. Yenna-yas بارك الله فيك a ccix. Amesḥaf nniḍen s wadda yenna-yas بارك الله فيك a ccix. Kif? Yerna uɣal akked lasatida. الله أكبر. Yerna, lamma yuɣal akked lasatida, pire, ḥaca ssamaɛin niveau ardoise, la prostiste, wayen yuɣal d lustad. Mais c'est un carroya, ustad, ustad. Iɛǧben-d commentaire-nni الله أكبر, a Meẓyan. Iɛǧben-d commentaire-nni الله أكبر, sin d lǧihad. الله أكبر, winna yenna di tseḍsa, winna yenna di testehzi, Muḥend Azwaw, axaṭer d aqbayli kan. الله أكبر, axaṭer d acu d aqbayli, الله أكبر. Da, netta iṣubb direct i lgaz, iṣubb. Iṣubb. Inselmen. Anga la imerg-itt. Vous cautionnez ça, ay inselmen. Imerg-itt ay Aferciḍ s usteqsi. Amni, ay Meẓyan, amni. Ahat nessexṣer di tudert-nneɣ, ahat nenna-d leḥwayeǧ ilaq ad t-id-nini. Mais asexṣer i sexṣren tikkelt-agi, ulac-it di lqaɛa. Ulac wi yessexṣren asexṣer-agi sexṣren, ama d recherche, ama d ineslem-agi aqbayli, ama d Muḥend Azwaw, ama d tameṭṭut-is, ama sexṣren ayen. Axaṭer acimi? Ssulin-d argaz, ireggem-d akk Leqbayel. Ad tuɣalem Ayatollah Lɛali, live-agi kan ara yeqqim i lebda. Akka 200 ans après, ad tettwabdarem belli tregmem timetti taqbaylit. Tregmem aẓar-nwen, ad d-iniɣ. Yiwen d amaziɣ, ilul-d s tebbuct taqbaylit, ilul-d s tebbuct taqbaylit, ad d-iniɣ Rebbi yeṭṭeḍ tabbuct taqbaylit, ad d-iruḥ umaṣri, ad k-yini keččini la cay, keččini ruḥ ad tkerceḍ ayen n baba-k. Yerna barakallahu fik. Iqbel useksu. Nekk akka sewwayeɣ awal ɣef wawal-agi. Akka, smeḥ-iyi kan a Meẓyan, akka ara sewwayeɣ awal ɣef wawal-agi, yerna ɣur-k ad d-iruḥ yiwen ad k-yini ay Aferciḍ, acḥal akka tessawalem ɣef lḥadit-agi. Wagi d le sujet du siècle. من تعزى بعزاء الجهل, dayen d wagi. Ur ttixxireɣ ara akk umsawji-agi, d wagi ara yeddawaren chaque jour. Voilà, atan wala ɣur-k. Yak ya Ferciḍ, ruḥ a Julio, ruḥ, ruḥ a Julio. Neɣ bɣiɣ kan d kra n wawal d amecṭuḥ, zemsa, à propos d imeslem aqbayli-agi, alors une vidéo d ɣur-s live. Nekk ur ttskiddibeɣ ara, zemsa lḥaǧa, l'islam ɣriɣ mliḥ l'islam. Zemma ak-d-iniɣ presque d ccix n lǧameɛ i lliɣ zik. Ok. Après, ihda-yi-d Rebbi ilḥad, uliɣ-d ɣur-s live, nniɣ-as teẓriḍ, nniɣ-as ili-k d argaz, nniɣ-as ṭṭef-iyi di xas dqiqa, nniɣ-as لن تستطيع معي صبرا. Inna-k ruḥ, inna-k commencer. Fkiɣ-as yiwen n ssual d amecṭuḥ, nniɣ-as ما حكم المرتد. Nniɣ-as ili-k d argaz, répond-iyi-d di live akkagi, répond-iyi-d. حكم المرتد في الإسلام, win ara yeǧǧen ddin. Nniɣ-as d acu ara s-txedmem, ikumaṣ ur k-ittezzi i ddawar, ini-k atan awa sbiṭar ar Wad Ɛisi, nniɣ-as ur tmesxir ara, nniɣ-as répond-iyi-d i ddin-ik, المرتد عن الإسلام ما هو حكمه؟ Après iṣubb-iyi. Ẓriɣ, winna, ḥacakum d rrxis ameqqran winna. Exact. Akken yeǧǧuḥud. Akka gma yiwen seg-sen asmi s-nefka asteqsi akka حكم المرتد, ẓer acu i d-nnan. Nnan-iyi-d, kečč di tmurt i tettiliḍ, akken ṭaki en justice, tesɛiḍ lḥebs ɣef usteqsi akka i d-tefkiḍ akka. A Tigejda, atan d'ailleurs, atan mmi-s n leḥram, wagi mi qqaren pirate, pirate, atan yessufeɣ-d l'identité n weltma-tneɣ, mačči arma nebder-itt-id, axaṭer la publicité nexdem i wawal-agi, d netta i d-yessufeɣ l'identité n weltma-tneɣ. Atan ixeddem-d un faux compte s yisem n weltma-tneɣ, s la photo-ines, iserreḥ-as-d ar les réseaux sociaux, mmi-s n leḥram-agi mi qqaren pirate. Yerna ɣur-k ad d-iniɣ mačči d keččini. Axaṭer le seul i ihedṛen awal-agi sur internet belli tesɛiḍ la photo n weltma-tneɣ d keččini, ulac un deuxième. Xas mačči d kečč i tt-yessufɣen, d kečč i tt-yessufɣen. Axaṭer le seul i d-yennan sɛiɣ la photo d keččini a mmi-s n leḥram. Atan xedmen-d un faux compte s yisem n weltma-tneɣ, aniga ils ont divulgué la photo-ines. Ay yerna tecbeḥ, tesɛa sser i kullec. Ay yerna wagi ma tufeg s uzekka ad d-nali akk s udmawen-nneɣ. Tfehmeḍ-iyi-d? Ay arraw n leḥram. Sel-d mliḥ. Sel-d mliḥ. Nekk aql-in di tmurt, armi d leɛca ɛelmeɣ s l'affaire-agi. Nekk aql-in di tmurt. Win ssneɣ d argaz, win ssneɣ d argaz, tesɛa-t-id yemma-s d argaz s ibeddi. Ad iyi-d-yini d nekk, ad as-fkeɣ d tilifun, ad nexdem d ttiɛad amkan i s-iɛeǧben, ad nemlil, ad nemqabal din. Ma ur t-feṣleɣ ara, ur ḥusbeɣ yis-s, nniɣ-asen belli d nekk i t-ifeṣlen, yewweḍ fell-as 20 n sna d lḥebs, atan ur d-tesɛi ara yemma, ur d-tesɛi ara argaz. U nniɣ-d awal-agi mačči s zzux i t-id-nniɣ. Mačči s zzux i t-id-nniɣ wawal-agi di TikTok. A Tigejda, a Tigejda, la, la, anef-asen imeslayen-agi. Axaṭer aql-i nekk nniɣ-d acu i d awal-agi, axaṭer voilà, xedmen-d un compte, aniga sbanen-d weltma-tneɣ, d netta. Ulac le deuxième i d-yennan di TikTok, imdanen akk slan, imdanen akk ẓran. Ḥaca pirate i d-yennan sɛiɣ la photo-inem. Ulac un deuxième. Xas yella le deuxième, xas mačči d pirate i tt-ipartajin, d netta i tt-ipartajin, d netta i tt-imudden, akken yebɣu yili. Xaṭer ulac un deuxième i d-yennan sɛiɣ la photo n weltma-tneɣ. Ḥaca netta. Alors d netta i tt-ipartajin, mmi-s n leḥram-agi. Yerna ad d-yettali ɣer les lives s lɣecc. Agawa ad t-rekḍeɣ, agawa aferciḍ atan ddaw lqaɛ uḍar-iw. Atan kinin. Mais arrête, a mmi-s n leḥram. Wa vaut rien, a mmi-s n leḥram. Yak recherche ixdem-itt, wiyaḍ ad xellṣen. Recherche ixdem-itt, yesteqsa-d asteqsi ilaq ara yakk, wiyaḍ ad ttarran fell-asen zzaf. Ḥram, ttwaɛmeḍ deg-sen. Exact. Recherche yefka-d asteqsi. Recherche yefka-d asteqsi. Ata twala kra les commentaires, ur lliɣ d Bruce Lee, ur lliɣ d Van Damme, ur lliɣ d Arnold. D amdan am kunwi, d aqbayli am kunwi, wwḍen-d ar weltma-tneɣ, nessen-itt akk di leqdic i txeddem s teqbaylit d taḥurrit, s teqbaylit zeddigen, nekk je fais fell-as ad sebbleɣ tarwiḥt-iw, tuklal, parce que tqeddec ɣef teqbaylit. Ur sɛiɣ ḥetta d ayen nniḍen, ḥetta d lbit nniḍen, tellement d taqbaylit, tḥemmel taqbaylit, tqeddec taqbaylit. Nekk nniɣ-t-id, win yellan d argaz ad d-yini d nekk i tt-id-ipubliyin, ad nexdem ttiɛad anda s-yeɛǧeb, di Tgejda, di Ǧreǧra, deg Ukfadu, ad nemlil. A Tigejda, a Tigejda, yeqfel useksu. Xas mačči d pirate-agi i tt-id-ipartajin, d netta, d netta, xaṭer il a avoué, mačči deg yiwen live, mačči d sin, mačči d tlata, aniga kina, sɛiɣ la photo-ines. Alors, xas mačči d kečč i tt-id-yavouin, xas mačči d keččini i tt-id-ipubliyin. Axaṭer ulac un deuxième i d-yennan awal-agi ḥaca kečč. Ixla Rebbi axxam-ik. Tout simplement. Ccɣel, par exemple, ad tmenasiḍ albaɛḍ. Xas s uqeṣṣer, ad tmenasiḍ albaɛḍ, 20 jours après, 40 jours après, yemmut wergaz-nni. D keččini. Xas mačči, xas ulac-ik akk di tmurt, d kečč i t-yenɣan. Axaṭer tabuwaḍt s icenfiren. Tfehmeḍ-iyi-d? Xas mačči d pirate-agi i tt-id-ipubliyin, d netta i tt-id-ipubliyin. D akka i tleḥḥu teqbaylit, ulac un deuxième. D wagi d ṣṣwab. Tenniḍ tesɛiḍ la photo-ines, temmenasiḍ acḥal temmenasiḍ, alors d keččini. Tpubliyiḍ ur tpubliyiḍ ara, d keččini a mmi-s n leḥram. Voilà. Bon, ad nbeddel asuji, ad nuɣal, wagi c'est d ayen kan, yeɛni, ur ẓriɣ ara, Agawa, atan wala ɣur-k Agawa. Agawa neɣ, Waya Ferciḍ. Atan wala ɣur-k Agawa. Tanemmirt. Ur ẓriɣ ma yella ad nkemmel awal ɣef wayagi d-tebdiḍ, neɣ nuɣal s anida nniḍen, d ayen berka tenniḍ-d. Ur ẓriɣ ara, ok, Acu kan, a wi d-yufan, ad truḥ kra i déposer plainte, ad truḥ ad tcetki. Ma yella dagi di Fransa, truḥ ad tcetki, win d-ixedmen ayenni, ba, terwi fell-as. Yerna même si tmurt, waqil terwi ɣef bnadem-nni, axaṭer il y a des liens ɣef bnadem ara ixedmen akkagi. Voilà. Acu, iban ansi d-tekka, qqaren-as yettban usigna s tekkat, iban ansi d-tekka tiyita. Keččini atan tsemmaḍ-d wagi, acu nekk ẓriɣ, ahat mačči d wagi, ahat ansi nniḍen i d-tekka tiyita, acu ssarameɣ weltma-tneɣ ad truḥ kra i déposer plainte, i wakken ad d-yettwabeggen. Ma yella d Muḥemmed, Muḥemmed yettwakkes-as ɛeryan, Ṛebbi-s yettwakkes-as ɛeryan, Saɛid Buyzri yettwakkes-as uqendur, lecyax n lǧameɛ iqbayliyen yettwakkes-asen uqendur. Nniɣ-d acḥal ay d-nniɣ ad uɣal ad teddu, anida ad d-yas wass, anida ad ken-issewɛad uḍad, ccetla taḥramt. Ad t-yeẓẓan n wunyir, tigi icudden akk leḥnak-nsent. Nmud wiṭ ara wass, anida ad ken-issewɛad uḍad, anida ad ken-issewɛad uḍad, ihi nekkini mačči d taqbaylit i d-yurwen, mačči d taqbayli i d-yesɛan. Imi d tagi i d taggara-nwen. Tnebbla Ṛebbi-nwen, u tnebbla Ṛebbi-nwen ara tleḥḥum am uccanen. Acimi? Axaṭer anda tiɣilt ansi i d-iḍal, neɣ ansi i d-tḍal, mi jallawen, ad tt-issewɛed uḍad, ad yeqwu utihi. Yerna, am akken i d awen-d-nniɣ iḍelli, d arraw-nwen. Azekka, d arraw-nwen, deg yexxamen-nwen ara yettaḍsan fell-awen. Acimi ad awen-qqaren, ur teɣrim, ur teẓrim? Axaṭer nitni ad kkren hna ḥercen, ẓewren akkelli, mačči am kunwi, ur ttwassnen, Ur ttwasemmṛen ara akken tettwasemmṛem kunwi. Alors, yella ṭṭmeɛ, yella sser akked liser deg-sen, yella usirem deg-sen, d nitni azekka ara yettaḍsan fell-awen. Deg uxxam, ad d-teqqim ar ṭṭabla, akken ad ttaḍsan fell-awen warraw-nwen. Acimi? Ad awen-d-ggaren isteqsiyen, ur tezmirem ara ad d-terrem fell-asen tiririt. Ad awen-ittwakkes. Acu? Ḥṣut kan d annect-agi ay d-iteddun ɣer-wen. Siwlet-as i Saɛid Buyzri, ay Iqbayliyen inselmen neɣ Tiqbayliyin timselmin, sawlet-as i Saɛid Buyzri, init-as ad d-iruḥ ad ken-isellek. Ma yesɛa kra n tidet ad awen-tt-id-yini, neɣ yettwakkes-as. Nekk si tura ara d-iniɣ belli yettwakkes-as, yerna acḥal ayagi i t-id-qqareɣ yettwakkes-as. Am wakken akk i yettwakkes akk i wiyaḍ. Aha nxedmet ttjarib, anda tufiḍ ccix n lǧameɛ, iga-as-d asteqsi. Ad twaliḍ amek ara yesqaqeɛ am tyaziḍt. Ad twaliḍ anwa yesɛan tamussni, d kečč i d as-d-igren asteqsi i yesɛan tamussni, neɣ d netta i yettusemman d ccix n lǧameɛ. Xedmet ttjarib, jerrbet-ten, anda ten-id-tufam, gret-asen-d isteqsiyen-agi fayeg akk ad nettmeslay. Ad teẓrem ma yella sɛan tamussni neɣ ur sɛan ara. I wakken ad d-terrem s lexbar belli tifem-ten tamussni d kenwi ass-agi, 2024, d nekkni i yeẓran acu yellan di tineslemt, d nekkni i yessnen anwa i d Muḥemmed, d nekkni i yessnen d acu yexdem Muḥemmed, d acu yella yessexdam. Ma yella d wigad-agi nniḍen yettwakkes-asen, atan wawal ɣer-wen. Tanemmirt a gma. Tanemmirt a gma. لا ترى سوءتهم، إنك فجعلوا يحلون علي، إنك ugadeɣ, إنك ruḥen ar Muḥemmed رسول الله، فجعلوا يركبون رسول الله طول yiḍ، فجاء ثقلا وجعا مما ركبوا. Yerna ma truḥeḍ ɣer tafasir surat Al-Aḥqaf 29, سيدهم ila Werdan, ila wayeḍ tettuɣ isem-is, yerna 12000 n lǧen i irekben Muḥemmed رسول الله, si 8 n ṣṣbeḥ, si 8 n yiḍ, alammi 7 n ṣṣbeḥ, mi d-tufrar ara tufrar. Yura, yura, kulci yura di tabit. Muḥemmed yettwankeḥ من قوم الزط. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ ɣef ṭṭḥin-nni i d-tesɛeddaḍ tura akked ṛṛuxs-nni-nsen. Nekkini imaginiɣ lukan d aɛrab i t-id-ɛerḍen, iruḥ-d déplacé-d s Maṣer ar dinna ɣur-sen, amek ara teḍru? Un exemple ad t-id-ɛerḍen ad ixdem la conférence. Nekk cukkeɣ ad s-appliquin lfetwa-nni i d-iffɣen i Lazhar, إكرام الضيف. إكرام الضيف، إعارة فرج زوجته هنا، أخته. Ma d agla d pirate, a sini, ma tḥemmleḍ arrac nekkini, sɛiɣ ara tameṭṭut. Aruḥ ad teṭṭseḍ, ad tedduḍ, ad teṭṭseḍ ɣur-i. Ur d-ufiɣ ara amek ad semmiɣ d ɛerram-agi, d ɛar iɛedda, d asekkak iɛedda, ur d-ufiɣ ara. Ad d-tawiḍ lɛibad akka i d-ttergimen, ad s-teqqareḍ بارك الله فيك يا شيخ. D ahdum. Ayen ugawa, feḍḥen am taɣaṭ ssuq. Tura ula d tajeḥniḍt-nni akken i d-yulin d tamecṭuḥt, tegzem, tegzem, ula d tin ulac-itt. Tegzem. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Aql-aɣ-awen-d. Tanemmirt-ik a Busuqi. Tanemmirt-ik keččini i ihetken ɛerḍ Muḥemmed Rasul di ḥadit ṣaḥiḥ. Ini-as: "فأما ابن عمي فهتك عرضي." Nexdem tout un débat ɣef wacu? Ɣef tjeḥniḍt n Muḥemmed Rasul, parce que ihetk-itt. Anwa? Mmi-s n ɛemmi-s n Muḥemmed Rasul. Déjà inselmen. Lukan ad walin le débat-agi i yexdem ineslem aqbayli akked uḍerci. Ɣef wacu? Ɣef هتك العرض. Déjà ad t-ssufɣen si ttufiq, ad t-ssufɣen si tineslem. Amek ad txedmeḍ un débat ɣef utertur n Muḥemmed Rasul? D keččini a recherche ad teqqareḍ ay ineslem aqbayli. Acu ineslem aqbayli talmu yeffud awal, yexdem un débat ɣef wacu? Ɣef utertur n Muḥemmed Rasul. Ad s-yefk neɣ ur yefki ara? C'est incroyable. C'est incroyable. Ineslem aqbayli. Karim, azul fell-ak. Azul fell-awen, azul ay akafriw, azul ay agawa. Ferḥeɣ aṭas, aṭas yes-wen, teqqlem-aɣ d iɛessasen tmurt taqbaylit. Ferḥeɣ aṭas yes-wen, kemmlet deg ubrid-nwen, aql-aɣ deffir-wen. Theddrem tidet ɣur-wen teḥbes. Ula ḥedd ma d-iheddren tidet nnig-wen. D kunwi kan i iheddren tidet, aql-aɣ deffir-wen. Bravo ayen i txeddmem akka-yi. Ad ǧǧeɣ-awen awal, ad ken-iɛin Rebbi di ccɣel-nni. Tanemmirt-ik a Karim, tanemmirt-ik a Karim. Tanemmirt. Ur ẓriɣ ara, agawa ma yebɣa ad nserreḥ i live-agi, xaṭer apparemment weltma-tneɣ la Gerta, Bila Marie, Marie, neɣ Marie, neɣ quelque chose comme ça. Anga i d-ssulin amesḥaf-agi n recherche, daɣen kif kif ɣef lḥadit-agi, ssulin-t-id aniga d netta i ten-d-yeɣran s yicenfiren-is. Yeɣra-ten-id akka s yicenfiren-is. Dɣa ad d-nserreḥ, ad nargumunti, atan wawal ar ɣur-wen, ad d-nserreḥ akka ciṭuḥ ciṭuḥ, ad d-nsel. D acu d-yenna recherche? Ne sois pas aveugle, tellement il a commis l'erreur de sa vie. Anig i s-yenna, ineslem aqbayli tqewwdeḍ a recherche. Alors yuli-d ar sridat n weltma-tneɣ, anig i yebɣa, soi-disant, ad ibeddel ṣṣura-nni i d-yenna Haytham Talɛat s wacu? Iruḥ ad tt-ikuriji, yeɛma-tt. Iruḥ ad tt-ikuriji, yeɛma-tt. Ad s-d-nserreḥ, ad s-d-nsel i recherche, ne sois pas aveugle. Ma tebɣam ad nbeddel asuji. Acu kan, yelha ad neqqim akka deg usuji-agi, i wakken ad iḥuss, ad iḥuss belli innahu la cay, ur yeswi, ur yebbi, ur yerri. Serreḥ ay Fercid. Ad s-d-nserreḥ. Serreḥ ay Fercid, serreḥ. Win, ad d-nserreḥ, win yebɣan, yeɛni, ad d-ikumunti neɣ d acu, ad neḥbes la vidéo, ad d-ikumunti, ulac ugur. Atan wawal ar ɣur-wen, kumuntit akken i wen-yehwa, ad d-nserreḥ. Lliɣ d amaziɣ bac ad iniɣ la fierté-inu, win d ineslem, ma d amaziɣ xaṭi. Acu i d-iwin tamaziɣt ɣer la religion? La religion iman-is, tzemreḍ ad tiliḍ d amaziɣ d ineslem, tzemreḍ ad tiliḍ d amaziɣ. Yennayer la yajuz, xuya. Yennayer, yennayer, chrétien. Il faut pas mélanger les choses. Ah, j'ai pas mélangé, j'ai pas mélangé. Tu as mélangé tout à l'heure. Non, j'ai pas mélangé. Gwanda, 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 mélangé, Gwanda, vas-y, dis-moi, hein, vas-y. Tu mélanges entre la religion. Mélangé, Muḥa, mačči d nettat i Ala tsellem, neɣ ur tsellem ara ay atmaten? Dayen yewweḍ-d ṣṣut ay Fercid, ruḥ, serreḥ-as. Ala tsellem, ala tsellem la vidéo-agi, ulac kra n retour, yelha, yelha, igerrez. Igerrez. Mélangé, Haytham. Est-ce que vous pouvez écouter une seconde? Ad nehder s nnuba nnuba, s'il te plaît. Allô, est-ce que vous pouvez écouter jusqu'à la fin, di leɛnaya-nwen? Atan rran-t-id d ameqqran, recherche n Zoba, rran-t-id d ameqqran, yerna as-tefrenti. Est-ce que vous pouvez m'écouter une seconde? Une seconde, iwakken ad d-iwari lɛar ɣef l'écran, ha? من تعزى بعزاء الجاهلية, ad s-d-nsel d acu bɣa d-yini. Voilà. Est-ce que vous pouvez écouter? Mais c'est pas normal. Est-ce que vous pouvez... Mais c'est pas normal, yugin ad s-d-ḥessen i recherche. C'est pas normal. Muqel kan amek yeɛni, après, ibaṭriti atmaten-nneɣ, comme quoi, atni di lezzu, ha? Acu ma d atni di lezzu, ccɣel atmaten-nneɣ d iɣersiwen. Akkagi, il va le traiter, mmi-s n leḥram-agi mi qqaren recherche ne soit pas aveugle, il va traiter igerdan-agi yellan di lgast, comme quoi, amzun di lezzu i llan, amzun d iɣersiwen. Slet-as ay atmaten, slet. Écoutez jusqu'à la fin. Ruḥ, aql-aɣ Aql-iken dagi, ṣaḥ. Ha-t-an lḥadit. وإذا رأيتم. Ur d-yenni ara win i twalam ihedder, nekk d flan, nekk d flan, nekk d mmi-s n flan, nekk d mmi-s n qabila n flan, nekk d mmi-s ukada. Akka, بعزاء الجاهلية, lḥaǧa n lǧahiliya. فأعضوه بهنئ به ولا تكنوا. Ad nruḥ ad nwali ccerḥ. Yaxi akka, kul skidib, atan ccerḥ. Acu k-yenna? Ay atmaten, qqar kul skidib ara, ad nwali ccerḥ. Bac ad tini. Bac ad tini. Anwa ma tina tiddini, i Haytham Talɛat i d-neɛreḍ. Exact. Gar-asen kan atan, nitni ad d-yinin, mačči d nekkni. Ini-d, ini-d. Hafta ad nehder, a sidi, ṭṭef aqemmuc. Sliman-ik acu? Mais incroyable, t'es mal éduqué à un certain degré incroyable. Mal éduqué, anga sen-iqqar i watmaten-is di lgast, llan setta, tmanya yemdanen, mal éduqué, sebɛa yemdanen, surtout. Ad s-qqareɣ tmanya yemdanen. Netta d wis setta. Mal éduqué, ay incroyable. Mais d acu-t wagi? Aslet, aslet. Yerna waqila tella la guerre dinna, ay Aferciḍ. Tella waqila la guerre, yella Yaya, Teslent, yella Sami, yella Bila-agi d-ixedmen live, la haute. James. Yella gma-tneɣ Abu Hurayra. Lliɣ swadda kini. Lliɣ swadda sen-ttḥessiseɣ. Ṣubben-iyi-d deg live akin kini, ḥwin-iyi-d. Muqel Spearman. Muqel Spearman d acu i sen-d-yettaru. Wagi qqaren-as Spearman d winnat. Akken, ya Rebbi, isem Spearman. Dda Ɛli. Dda Ɛli. Isem-is akken mi s-qqaren Sidi Ɛli. Sidi Ɛli. Ɛazza. As-d-nettaru ukessar-agi Ɛazza. Style of man, style of man. Spearman, yiwet tikkelt akken yura imir Spearman. D Spearman. Anigi yexleɛ. Anda iruḥ mɛad di tvidyu, ad tekcem le compte-inu. Yuli-d ar lgast deg yiwet akkenni, ad wen-d-iniɣ iwala ḥur lɛin. Ayen i seffɣent-d waḥed 4 centimètres i d-ffɣent si lkur-is. Amnet-iyi. Zik ttwaliɣ-t kan di les Mickey, ar Tom et Jerry, di les Mickey. Eh ben, nwala-tt di live. Ffɣent-d wallen-is waḥed 4 centimètres à 5 centimètres si tfekka-s. Acimi? Iwala ḥur lɛin zdat. Iwhem. Iwhem. Sidi. Teẓriḍ a Ferciḍ, srid dagi, la vidéo-agi ɣer d-yuli ar dagi, umesḥaf-agi ɣer d-yuli. Xaṭer yeẓra axxam-is yerɣa, yerɣa, meqqar atan yesseḥmay. Ad t-id-yini ass-agi. Ay Ferciḍ, err lbal-ik s commentaire, err lbal-ik ɣer les commentaires. Ur ẓriɣ ara. A Ferciḍ. Ok, ok, bougie. Err lbal-ik ɣer les commentaires, wali Boǧina. Cekayt ar Ɛica. Cekayt ar twaṭḍa n Ɛica. Cekayt ar yemma-s Ɛica, ḥad yeṭṭeḍ dinna. Sifi, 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 a Ferciḍ. Dayen zhiɣ ad d-qqareɣ kan belli recherche axxam-is yerɣa, yerɣa, meqqar atan ass-agi ad yesseḥmu, ad d-yili lḥadit-agi ad t-id-yekfu. Asel-as i umesḥaf-agi n pirate. Ad d-kupa micro-inu ɣer uci. Slet-as i pirate, yesqar recherche ne soit pas aveugle, i d-yewwin Haytham Ṭelɛat yergem akk Leqbayel. Slet-as, slet-as ayetma. Micro. Ur ttqadaren i tameṭṭut n irgaz. Ur ttqadaren i tameṭṭut n irgaz. Haytham Ṭelɛat yergem akk la Kabylie, normal, ɛadi ɣur-k. Slet-as, slet. Aǧez, aǧez ad d-irɛec, ṭaḥ. Yenna-d لما جاء الإسلام قضى تكنو. Ad nruḥ ad nwali ccerḥ. Yaxi akka, kul skiti, atan ccerḥ. Acu kan, hafta ad nehder, a sidi, ṭṭef aqemmuḥ-ik, ah. Mais incroyable, t'es mal éduqué à un certain degré incroyable. Tura, tura, amek ihder-d urgaz, iqqar t'es mal éduqué, ay atmaten, ur tetturebbaḍ ara. Après, asmi ara tregmeḍ, ad k-inin belli atni, finalement, nihni reggmen. Ma ak-yini urgaz ur tetturebbaḍ ara. D rregmat. Après, kečč ma ad tregmeḍ, ad k-yini acimi d-tregmeḍ s wannect-nni. Ihwa-yi-d ad k-id-regmeɣ s wannect, parce que tregmeḍ-iyi. A mmi-s n leḥram. Coupe ton micro. Ur ttqadaren i tameṭṭut n irgaz. Yenna-d لما جاء الإسلام قضى على كل سنن الجاهلية ودواعيها الباطلة ومنها العصبية القبلية. Acu العصبية؟ C'est quelque chose de bien, العصبية؟ C'est pas quelque chose de bien. فقد نهى الإسلام عن التعصب للشخص أو القبيلة أو البلد. L'islam, il a pas de frontières. L'islam yettamen s l'umma. وأصبح التعصب للدين. Atan tura, atan tura. Coupe ton micro. C'est incroyable. Tura d aytmaten. Ttɛassub lqabali, zeɛma soi-disant lḥadit-agi ay yessawal ar wayen lɛali. Wa ulac lɛaṣabiya lqabaliya, yeɛni ulac, yeɛni yiwen akini, nekkini n taddart n flan, neɣ n tmurt n flan, neɣ nekk lḥuɣ deg udrum n flan. Wagi mi qqaren ttɛassub lqabaliya. Ak yeqqar tineslemt mi d-tusa tekkes akk annect-agi. Acu kan, ma yella ur teddiḍ ara kečč d ineslem, est-ce que tineslemt-nni ad tessawal i wergam n wayen nniḍen? Même tineslemt, tagi mi qqaren lɛaṣabiya lqawmiya. Ma yella kečč mačči d ineslem, ineslem iǧuz ad k-yini ruḥ ad tkerceḍ ayennat n baba-k. Ayen i s-d-yenna akka Abu Hurayra di ṣṣwab. Acu ay yettɛekkiḍ wergaz? Atan daɣen susem tihin wihin. Ur ẓriɣ ma acu ɛaddan uma yagi wa ɣef usteɛteɛ-agi n recherche n ṣṣwab. As-iqqar lɛaṣabiya lqabaliya. Acu lɛaṣabiya lqabaliya tuɣal ar tineslemt? Tineslemt mačči d ineslem keččini, iǧuz ɣef urgaz-agi, keččini ruḥ ad tkerceḍ ayennat n baba. Est-ce que d lɛaṣabiya tagi neɣ xaṭi? Ur ẓriɣ ma acu ad d-tinim neɣ ad Tura kuni ay Aferciḍ, d lḥadit ṣaḥiḥ. Ey, akka i d-yenna Muḥemmed, ay agursiḍ, yeɛni acu d-nenna i zdat, ha? Aṭas ayagi akk i d-aɣ-ssamnen belli Muḥemmed-agi d ucbiḥ d abaḥan, ur sɛiɣ acu icemten deg-s. Acu kan tura kan ma kan zzi ɣer tektabin-agi-nsen, tigad umi qqaren tiyemmatin n tektabin, ummahat lkutub, ziɣ mačči akken i d-aɣ-ssamnen, ziɣ yecmet, ziɣ yeqbeḥ, ziɣ yexṣer. Qqaren yecbeḥ d umliḥ, جاء لكي بعث لكي يتمم مكارم الأخلاق. Anida krat makarim laxlaq? Yerna ur teqqim ara kan di tagi n من تعزى بعزاء الجاهلية, i tigad-nni akk d-yettwabdaren. I tigad-nni يطوف على نسائه بغسل واحد. I tid akken as-yeqqaren يبشرني ثم يكسل. I tigad amek ad ttwabdarent akk s teqbaylit? Di teqqim di tagi من تعزى بعزاء الجاهلية, ur teqqim ara kan di tagi, i tigad-agi akk nniḍen yerna ṣṣeḥḥant akk-lli. D yiwet, yerna ur teqqim ara deg wayen i d-yenna Muḥemmed. Axaṭer limer teqqim deg wayen i d-yenna Muḥemmed, tili ad d-nini ahat d amdan. Ikellex ɣef yimdanen, yenna-d ayen i d as-yehwan, ulac ugur. Acu, yegla s weɣyul-agi igenwan. I limer ur yegli ara s weɣyul-agi igenwan, tili ur d-neqqar ara. Acu atan yella, ula d Allah-agi-ines, kif kif.